Salom, horas mahadihita saluhutna, tapukama parminggota marende mahita sian buku ende nomor 550 sia. Mar hite-hite goar ni di beta ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alai namian rodi saleleng nileleng nado na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang mandele hami, ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubaen hami, si lehon-lehon muna denggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami, tuar tanah dihasianganon. Lehon dihami hapor siaon, asa dohot hami parjambar di siteanon niakana porsea diho. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ibu
tatangihon ma patik ni debata ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akka namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni ondo. Ikon di habiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujaran narwa manang mangaci marhite-hite guar ni debata ai dina tarsosak dohot ditangiang dohot dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naumbar tu patik mi. Amin. Tatopoti ma dosata tu debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tu jolom, huhilala hami, rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido, umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami, tung na jok do hami manimbil sian akka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami. Aidang di halo mohon roham hamatean ni akka pardosa.
alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hage duhon nami dohot pangalasion nami mar hite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami mar hite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi porbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami mar pangalaho bahen hasangapon ni buarmu nabadiai. Amen. Hata baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dakdap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hata ni debata turpuk epistel di minggu sadarion tarsurat di Markus 4 ayat 26 sahat 34. Markus 4 ayat 26 sahat 34 tarjahama marsikat sori. Dungi di dogma onma pangalaho ni harajao ni debata songon pambahen ni halak nama naburhon boni tuhau mana. Namodom do ibana bongina jala dungo iya arianna. Namar tubur do anggo boni i laos marbut ano. So pamotoan ni pahaumai. Aisian gogona sandiri di patubu tanoi jumolo hauna. Dungi biurna.
dungi eme na porngisi di bagasan biurnai. Alai disi di lehon parbuena, mamit terdisuruh ma panabi, ainung ngaro gotilon. Dungi di dogma, tuahama pasumanota harajaon ni debata, tu dia ma upama honota. Sumatu batuni siaruma, ai bunina no seduhon do tutano, ido na met sian nasabatuni suasuanan. Alai dung sinaburhon simbur mai tubuh, gabe tumimbo sian nasa ikau rata, jala balgama dakana, pola tarbahen do pidong namar tonga-tonga langit, marasar di linggo manai. Jadi marhite-hite lan upama si songonon, di hatahon nasida hatai, marburu tuna terjakon nasida. Alai dang adong di hatahon tunasida, so marhite-hite upama. Alai pulikdo di patorang saluhutna, tu siseana. Ido sahatna, martua doakana tumanghihon hata ni debata, jala naung peopsa. Amin. Tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon nidongata saha porsiaon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana ditungguhon ni si Maria, na gabi-gabian santon di porbadia andorang sohabua. Ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuatu banuatoru dung ditano na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima igana mangumi halak na mangulu do namate au porsia di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia do diasa ni dosa do dihatai namandok mula mangulu do sobat daging ni halak na mate do dianguduan nasora sudah. Amin. C.
Titing masa di Minggu 2 Dung Trinitatis 10 Juni 2020 sada. Tema Minggu. Goar ni minggutta sadarion ima minggu paduahon Dung Trinitatis doho tema di patibul di bagasan Tuhani. Dakdanak nasorang. Di hari Senin tanggal 30 sada Mei 2020 sada di basa-basa untuk hatta dosa danak bawa di keluarga ni amatta tordi margomi panggabean inatta tri Mei lamsari boru aritonang inganan nasida di Jalan Sejahtera 2 nomor 9 Bedahan Sawangan Depok NIR 1707 kelompok Jeriko hipasdo danahi songoni nang natorasna ruas namoding nunga marujung ngulu amatta sahat si hobbing umur 64 tahun nani habaluhon ni inatta boru sitinjak na di hari Rabu tanggal sia bulan onom 2020 sada alamat nasida perumahan Depok Jaya Agung Pancoran Mas Depok kelompok Jeriko tuudean di hari Jumat tanggal 10 sada bulan onom 2020 sada di TPU Mampang Kampung Kandang Jakarta Selatan tuhat nama ngapuli keluarga na tininggal honna. Padidion na badia di hari Minggu sadarion tanggal 10 Juni 2020 sada di permingguan pukul 10 patupaon ni huriatta do padidion na badia tu onom dana ni ruas natabba mamukang ari sadarion Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada gabe ruas HKBP Depok Sadama sahalak na marbaju Ima Santa Cinta Valentines boru manurung tanggungan ni keluarga nyonya pangaribuan Situa Dameria boru Tambunan NIR 270 kelompok 6 atau Kapernaum rapot laho pasikopon panitia pesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2020 sada patu paon nado rapot ima di hari Kamis tanggal 10 Juni 2020 sada pukul 10 siawip maringanan di gedung serbaguna lantai sada titingon ma songon undangan resmi tuhamuna amanami inanami naung terpilit songon formatur asarade maddohoti parrapotoni amplop pilihan pinabotohot tu sadok ruas ni huriatta nanai pasahaton pilihan bulanan hamaulateon manang perpuluhan asa dipasahak ma tu bagasan katong persembahan manang marhite situa kelompok manang bendahara huria manang sekretaris huria marhite-hite amplop naung pinarade ni huriatta di pitu jolo ni gereja taon marlas ni roha mahita mangalehon huhut madok mauliate konpen pendeta di hari Senin tanggal 10 Juni 2020 sada konpen pendeta distrik 28 Deboskap di Patupa di HKBP Villa Duta rapot tim revisi SOP di hari Selasa tanggal 15 Juni 2020 sada pukul 10 aluip Patupaotta do rapot rutin tim SOP maringanan di konsistori lantai 2 titing naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni huriatta dohot marhite WA group di kelompok partang yang atabe songonima titing masa di huriatta di bagasan mingguon sai di paso-paso to hatta mai tau sangap di goarna
Damen debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horasma dihita amang inang, turpuk jamita di mingguta sadarion, ima natar surat dia buku Pesalmen bindu 20 memuka ayat sada sahatu ayat 10 tapai ihut ma hujahahun ma dihita. Ende sian si David, sai di alusi Jahoba maho di ari hagogotan, sai di patimbul gowarni debatan ni si Jakob maho, di tongoson matuho panupahion sian bagas habadiaon, jala ditukul ho sian Sion. Sai marningot maibana disude aka peleamu si panganon, sai talmisma di rohana aka peleanmu si tutungon. Sai dilehon matuho si bubut roham, jala dipasaut nasa sakapmi. Asa Mariaya hita mida hatuan mi, jala mamiorhon tonggol, mangasahon guwarni debatatai, sai dipasaut Jahoba ma nasa pangiduamu. Nuaing pe huboto takas na tinupahan ni Jahoba miniahan nai, sai alusan na do ibana sian aka langit habadiaon nai marhite-hite aka pangabahan ni hatuaon ni siamunna. Mangasahon hureta dohot hoda do ianggo nasida, alai anggo hita guarni Jahoba debatatai do ita ingot. Martukapan jala martinggangan ianggo nasida, alai anggo hita tong do marsihohot jongjong. Sai tupahi marajai ale Jahoba, saya lusi mahami di ari pangalualuan nami. Ido ianggo sahatna. Dihamu amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpuk jamita di bagasan mingguta sadarion. Tentunya semuanya kita sudah paham dan tahu pasti bahwa ini merupakan nyanyian atau Mazmur Daud yang dikumandangkan dalam seruan-seruan doa permohonan.
Nyanyian ini adalah nyanyian kemenangan di dalam Tuhan. Tentunya sebagai umat percaya, jika disebut dengan umat yang berkemenangan, songo dia do pakilalaan ni halak namonang. Bagaimana sesungguhnya ekspresi atau perasaan orang-orang yang menang? Tentunya molo di patupa sebuah pertandingan, isarana pertandingan kor rupani, ya kan? Molo di dok, monang do kor paropuan HKBP Depok Sada di pertandingan kori, bohado pakilala amuna. Senang do, manang sedih. Senang. Apalagi molo di huta, adong ma di patupa pertandingan tarik tambang, gitu kan? Antar kampung. Monang ma hutata, las dorohamuna di si, senang. Jadi tentunya ekspresi atau orang yang menang dalam sebuah pertandingan tentunya adalah senang, bersukacita, dan kemudian satu, bangga. Bangga duhiba molo monang ate dangi. Apalagi molo adong mandok mamuji, agi tuan naibah, martua nai inatan isi ado dangi monang do geleng nai masuk PTN ninakan. Las doro hadisi, adong kebanggaan. Apalagi molo monang maralohon portibi. Jala jambarta molomonang maralohon portibion ima sambulon itondita, kehidupan kekal Tuhan berikan kepada kehidupan umat yang menang melawan kekuatan-kekuatan dunia. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, Pesalmen 20 ayat 1 ayat 10, Rodi Pesalmen 20 sada, 1 ayat 14, ini sesungguhnya masih saling berkaitan. Kaitannya adalah jika nyanyian Pesalmen 20 ini dinyanyikan ketika bangsa itu akan menghadapi peperangan, jadi ini dalam rangka persiapan. Mangondihun uli uluan, asa margogo, asa ditupak debata nasida, tiki paporangan. Dan kemudian dinyanyikanlah sorak-sorai puji-pujian kepada Tuhan ketika kemenangan itu berpihak kepada orang-orang yang hidup di dalam ketaatan sebagai hamba Tuhan. Itu yang dinyanyikan di Pesalmen 20 sada. Jadi kalau Pesalmen 20 adalah persiapan dalam peperangan, Pesalmen 21 nyanyian sukacita setelah menang dalam peperangan. Apa yang mau dipelajari dalam kitab ini amang inam dalam perenungan kita? Molo tabereng diturpuk sadarion di ayat 2 di dok, saya dialusi jahoba moho di ari hagogotan, saya dipatimbul goarni debatani si Jakob maho. Dalam artian bahwa firman Tuhan Allah pada saat ini mau mengatakan bahwa ketika umat itu bersatu hati, berdoa menyampaikan permohonan-permohonan mereka kepada Tuhan, maka Tuhan menjawab doa-doa mereka yang hidup dalam kesesakan, yang hidup dalam kekhawatiran, tetapi mereka tetap taat, percaya, dan beriman kepada Tuhan. Artinya yang mau dikatakan bahwa ketika umat mengalami kesesakan, ketakutan, kekhawatiran karena adanya banyak pergumulan, pertentangan, bahkan peperangan yang terjadi, umat itu mau menyampaikan seluruh keluh kesahnya, permohonan-permohonannya, maka Tuhan menjawab doa orang benar. Amang inang, seperti Tuhan menjawab doa Yakub, Tuhan memberkati hidup Yakub ketika Yakub
mengalami kesulitan dan pergumulan hidup, maka orang benar yang taat dan setia kepada Tuhan, Tuhan pun datang melawat, bahkan berpihak kepada orang-orang beriman. Lalu molotabereng di ayat 3 didok, di tongosom matuho panupahion sian bagas habadiaon, jala ditukul ho sian sion. Namar lapatan naing didok bahwa ketika dalam pergumulan hidup yang menyesakkan hati, membuat kacau pikiran, Tuhan memberikan bala bantuan. Bantuan datang dari Tuhan melalui orang-orang yang diutus Tuhan. Bahkan alot taido boido diubah debata gabe pertolongan yang mau membantu kita dalam kesesakan. Bahkan kalau kita ingat kisah cerita tentang Elia, pidong sigak dipakai debata laho mangurupi silia jala dilehon ibana mangan. Pertolongan Tuhan selalu nyata dan tepat pada waktunya. Jala di ayat 4 didok, saya marningot maibana di sude akapeliamu si panganon, saya talmisma di rohana akapeliamu si tutungon. Amang inang yang dikasihi Tuhan, jika berbicara mengenai persembahan, tentunya persembahan hanya diterima oleh orang-orang yang dengan tulus hati memberikan persembahan di dalam iman atas berkat-berkat Tuhan yang telah dia terima di sepanjang hidupnya. Mengenai persembahan syukur yang diucapkan dan diperkatakan dalam firman Tuhan pada saat ini adalah persembahan syukur yang kita berikan kepada Tuhan, yang bersumber dari Tuhan, dan kita akan kembalikan untuk pekerjaan Tuhan melalui bait suci Mananggareja. Tentunya ini adalah buah dari iman umat percaya. Songon si David nama ngalihon pelian si tutungon natu debata. Kiranya Tuhan berkenan menerima persembahan syukur itu. Demikian juga halnya kepada kita umat percaya. Jikalau kita mampu dan mau memberikan persembahan syukur, songon hamauliateo nirohata tu panupahion, tu pasu-pasu nasian natajalo sian Tuhan debata, tentunya kita tidak lagi dengan sungut-sungut mangalehon piliani. Mempersembahkan persembahan syukur kepada Tuhan tentunya harus lahir dari hati dan rasa syukur kepada Tuhan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, di ayat 5 didok muse songonon, saya dilehon matuho si bubut roham, jala dipasaut nasa sakami. Jika kita perhatikan dari mulai ayat 2 sampai dengan ayat 5 ini merupakan seruan permohonan umat yang menyampaikan permohonan-permohonan di dalam doa kepada Tuhan, supaya Tuhan berkenan memberikan pertolongan, memberikan bantuan, dan memberikan kemenangan atas pemimpin mereka, yaitu Daud, ketika menghadapi peperangan melawan bangsa-bangsa asing. Ditangiakon akar rakyat nado si David, anggiat martinangi de debata, ditangiang nasida, jala dioloi debata pangiduan nasida, jala dilehon mahamonangani tu bangsoi. Mereka adalah bangsa yang kecil, dengan pasukan tentara yang tidak cukup kuat. Tetapi jika mereka mengandalkan Tuhan, mereka
akan memperoleh kemenangan dari Tuhan. Ido umbahen didok di ayat 5 bahwa semua yang kita kehendaki dan yang kita rancangkan atau yang kita rencanakan akan berhasil jika kita tetap mengandalkan Tuhan. Yang mau dikatakan bahwa kemenangan bersumber dari Tuhan. Kesuksesan, kejayaan, sude nai nata dapot nata jalo siando dibata, dialah sumber segala sesuatu kebaikan dalam hidup kita umat manusia. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam firman Tuhan molo tabereng di ayat onom sahatu ayat sia, ini adalah nyanyian para malim natong martangiang tu debata untuk mendoakan pasukan bala tentara Daud supaya mereka memperoleh kekuatan dan kemenangan bersama Tuhan. Jadi naparjolon naking ruas do manang yakon. Kemudian akamalimi tong do manang yakon anggiat margogo. Dan kemudian di ayat 10 mereka bersatu hati ruas dohok malim. Dohot si David sendiri pemimpin bangsa Israel sebagai raja. Di ayat 10 mereka mempersatukan imannya. Ido umbahen didok di ayat 10. Saitu pahi marajai ale Jahoba, saya alusi mahami di ari pangalu-aluan nami. Semua bersatu hati menyampaikan seluruh permohonan dan keinginan hati mereka. Di dalam kesesakan, di dalam kelemahan mereka tahu pasti kami adalah pasukan kecil, mereka pasukan besar, mereka punya kekuatan bala tentara yang banyak, kami pas-pasan. Alai, ketika mereka dalam kesesakan itu, dalam posisi yang sudah mulai terpojokkan, mereka tunduk berseru memohon belas kasihan Tuhan. Sudah ruas, sudah kamalim, dohot rajai sadiri. Artinya yang mau dikatakan kepada kita bahwa seluruh umat percaya tidak akan mampu menaklukkan, bahkan tidak akan mampu menjalani liku-liku kehidupan di dalam kesesakan, di dalam keterpurukan, di tengah menghadapi pergumulan jika umat itu tidak berdoa kepada Tuhan. Maka ketika dalam keterpurukan kita amang inang menghadapi berbagai-bagai pergumulan, persoalan, biarlah kita tetap mengandalkan Tuhan. Biarlah kita tetap berseru menyatakan iman kita kepada Tuhan di dalam doa bahwa kita hanya mau mengandalkan Tuhan semata. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, itu makanya dikatakan molo tabereng di ayat onom sahatu ayat pitu, asa Maria ia hita mida hatuami jalamami orhon tonggol mangasahon goar ni debatatai sai di pasau Jahoba nasa pangiduamu nuaeng pe huboto takas na tinupahan ni Jahoba meniahan nai sai alusan na do ibanasian akalangit habang habadiaon nai marhite-hite aka pangabahan ni hatuaon ni siamunna. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, ketika Tuhan nyatakan keberpihakannya dan kemenangan Tuhan berikan kepada kita umat yang dikasihinya, maka sikap kita adalah tentunya mengucap syukur, bersukacita dan bersorak-sorai atas kemenangan kita melawan penderitaan, melawan pergumulan, melawan semua persoalan-persoalan, peperangan, melawan ketidakberdayaan kita sendiri. Di bagasan hagaleo taido, boy marhamonanga kita, molo tapauduk dirita, jala tapangasahon gowarni debata, kita percaya bahwa tiada yang mustahil bagi Tuhan. Dan di ayat 8
di ayat 8 sampai dengan ayat 9. Mangasahon hureta dohot hoda do yang gonasida. Alai anggo hita goarni Jahoba debata taido ita ingot. Martukapan jala martinggangan iang gonasida. Alai anggo hita tongdo marsihohot jongjong. Ini betul-betul merupakan peneguhan iman, keyakinan penuh umat percaya yang betul-betul mengandalkan Tuhan di dalam hidupnya. Menangguhkan atau meneguh ketika umat lain, bangsa lain, mereka memegahkan kereta perang di ayat 8, mangasahun hureta dohot hoda do yang gonasida, mereka memegahkan kereta, mereka memegahkan kuda sebagai simbol kekuatan, sebagai simbol keperkasaan, sebagai simbol kegagahan. Tetapi umat percaya yang beriman hanya mengandalkan nama Tuhan semata. Ketika umat percaya mau beriman, menyampaikan permohonan dan keluh kesahnya kepada Tuhan dalam iman percaya, tidak ragu-ragu, maka umat itu akan tetap berdiri kokoh. Tidak akan jatuh tergeletak bahkan terseok-seok. Tetapi umat percaya itu betul-betul menikmati kasih setia Tuhan. Umat percaya tetap memiliki kekuatan di dalam Tuhan. Jika orang lain mengandalkan kekuasaannya, molo halakna asing mengandalhon kekuatan fisik botohonna, alai anggo halakna porsea mangasahon hagogoon nasian Tuhan di bata. Maka inilah yang menolong kita amang inang, supaya kita semakin melekat, supaya kita semakin beriman dan menyerahkan kehidupan kita ke dalam tangan dan kuasa Tuhan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, biarlah sebagai umat percaya kita tetap mengatakan dalam keyakinan bahwa Yesus adalah Raja dan perisai dalam hidupku. Ketika kita beriman kepada Tuhan melalui Yesus Kristus yang telah memberikan keselamatan kepada kita, biarlah kita tetap menyaksikan dan memperkatakan iman kita kepada Tuhan dengan yakin dan teguh mengatakan, Yesus Kristus Rajaku dan perisai hidupku. Ketika hidup kita berpusat pada Tuhan, ketika kita mau hidup di dalam kemenangan bersama Tuhan, biarlah kita tetap memegang teguh iman percaya kita dalam Yesus Kristus. Amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, mari belajar dari biji sesawi yang telah kita baca dalam kitab epistel tadi itu. Belajar dari biji sesawi, biji yang paling kecil dari semua biji-bijian. Tetapi biji yang paling kecil itu ketika ditanam di tanah yang subur, maka biji yang kecil itu pun bisa bertumbuh menjadi pohon yang paling besar dari semua sayur-sayuran. Molodidok di bagasan turpukta nakingani ikau rata. Ya kan? Berarti dia sejenis sayur tetapi sayur yang memiliki batang yang kokoh, kuat, tinggi. Dan ternyata dikatakan daunnya bisa dimakan. Jadi dia adalah sejenis biji yang paling kecil, tetapi ketika dia jatuh atau ditanam di tanah yang subur, maka dia bisa bertumbuh menjadi pohon yang besar. Bahkan bukan hanya sekedar besar, dia menjadi pohon yang rindang, daunnya lebat, dan banyak burung-burung bisa bertengger di situ. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan, apa yang mau dikatakan? Bahwa pertumbuhan
benih yang baik itu jika ditaburkan di hati orang benar yang mau dengan keterbukaan dan iman menerima firman Tuhan, pertumbuhannya itu menjadi urusannya Tuhan. Ketika biji sesawi itu bertumbuh di dalam pertumbuhan yang baik, biarlah itu senantiasa menjadi berkat bagi banyak orang. Sebagaimana kita umat percaya, pertumbuhan adalah urusan Tuhan. Kerjakan apa yang menjadi bagianmu, hasilnya biarlah menjadi urusan Tuhan. Maka ketika kita mau bersedia manaburhon boni haporsiauta di bagasan haporsiau namangulu, biarlah kita beriman kepada Tuhan. Maka mari kita buka terlebih dahulu Amang Inang, buku ND 373 ayat 1. Buku ND 373 ayat 1. Perhatikan, ketika Tuhan panggil kita lau mangula ulaota Amang Inang, biarlah kita melakukan pekerjaan itu untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Alai anggo jadina di debatadoi, dilehon lasniari nambur udan pe, toktong di panupakna marguru sasude. Jadi semuanya yang kita lakukan di dalam pekerjaan kita, dalam segala pelayanan kita, dalam segala aktivitas kita, biarlah kita tetap berusaha semakin bertekun melakukan yang terbaik supaya kita boleh menjadi berkat. Maka dalam firman Tuhan pada saat ini Amang Inang yang dikasihi Tuhan, jika Tuhan memperkenankan kita dan telah memilih kita sebagai umat yang dikasihinya, maka lakukanlah hal-hal yang berkenan kepada Tuhan. Dan ketika kita boleh hidup berkemenangan di dalam Tuhan, biarlah kita sebagai umat percaya tetap mengandalkan Tuhan. Bahen ma Yesus Raja di ngoluta. Tidak ada yang lain. Bahen ma Yesus Kristus Raja di ngolum. Di pardalanan di ngoluta siganu ari. Jala ulahom ma parsuruon ni Raja Tai. Mangula hita jolma. Mangulahon ulaota. Di bagasan hauduhon doho serep ni roha. Biarlah semua yang kita lakukan yang berkenan di hadapan Tuhan, Tuhan menjadikan semua pekerjaan kita itu berhasil dan kita boleh menjadi berkat. Amang Inang, biarlah dalam kehidupan kita taradotima jalata jamoton hapor siauta. Taradoti mangula ulau nadenggan jala jamoton hapor siaumu. Unang hita gampang diombang-ambing oleh arus zaman.
dan godaan-godaan iblis yang menjauhkan kita dari kasih karunia Tuhan. Oleh karena itu, biarlah semakin hari kita semakin memperlengkapi diri kita dalam perlengkapan iman, supaya kita memiliki kekuatan untuk melawan godaan, melawan kuasa-kuasa iblis. Tarlumobi dia kanatoras, namambuan akadak danak, nanaing manjalo pandidion di bagasan sadarion. Sebagai orang tua, biarlah orang tua hamu amang inang tetap memiliki kepercayaan dan iman yang teguh kepada Tuhan. Asa hapor siamu nama nagabe sitiruon di yaknak komuna. Jala totong marsihohot hamu amang inang mengajari, mendidik anak-anak dalam memperkenalkannya kepada firman Tuhan, supaya anak-anak itu boleh bertumbuh dalam iman di dalam Yesus Kristus. Jadi bukan hanya sekedar membawa mereka ke dalam baptisan, menerima baptisan, tetapi toktong ma ajari hamu, jala podai hamu di bagasan hatani debata, asa mereka menjadi anak-anak yang bertumbuh di dalam iman yang teguh. Amin. Martanya kita. Hupuji hupasangapon hami maho aliamang pardenggan basa, na husomba hami marhite Tuhan Yesus Kristus. Mauliate rohanami diho ale Tuhan, di papungu asini rohamdo hami di bagasan sadarion, di parmingguan nami. Ale Tuhan, hupasat hami ma saluhut gulmit ni ngulu nami. Manang ahape na huparuk kilohon hami, aka pergumulan-pergumulan na huhadopi hami. Ale Tuhan, pamonang mahami. Marhite hapor siaon na togu, marhite tangiang nami, hu pasolhot hami ma diri nami tu bagasan tanganmu. Ali Tuhan, padao ma hami, siantahi-tahi ni musuh nami si bolisi nanang mengganggu hapor siaon nami. Atong ton di parbadiami ma Tuhan, na mangondihon hami, mampargogoyhon hami, jala ajari hami, asa tahu hami, mangula ulaumu di tonga-tongani ngolu nami. Ali Tuhan debata, mauliate ma Tuhan di bagasan minggu sadarion, nunga marpungu aka poso-poso, nabinuan ni natoras nasida, naing manjalo pandidion nabadia, atong Tuhan, pasu-pasu ma akadak danaki, asa bertumbuh menjadi anak yang takut akan Tuhan. Jala pasu-pasu pargogoy ma akan natoras nasida, lehon silas ni roha, pasu-pasu nasa siulaun nasida, jala patogu hapor siaon, asa margogu akan natoras, laho mangajar-ajari akayanakon, taringot tu hatam nabadiai, asa bertumbuh akayanakon nasida, gabe ianakon sioloi ajar, jala ianakon na hasea, tu adopanmu dohot di adopan ni natorasna nang di gereja pe. Ali Tuhan di bagasan tikion, mangido hami dia sini roham, pargugui ma keluarga na di bagasan duka cita di ari naung sarpu. Tuhan tunghoma na memperguguihon dohot mangalihon patuguhon hapur siaon di keluarga na habot ni roha di ari naung salpu, ima di naung dialapho ama siantonga-tonga ni keluarga si hombing boru si tinjak. Tuhan, pasu-pasu ma keluarga na berdukai, jala lehon ma penghiburan di nasida. Ali Tuhan, di bagasan tikion pe, mangido hami di asini roham, di saluhut ruas ni huriam, di nalaho mangula ulaon nasida, di ari sadarion, di ari marsogot, dang di ari-ari namangi hupe, ho mana manupahi nasida, ho mana toktong naman jagai nasida arian nang borngin,
jala pasu-pasu ma nasa ulaun nasida asa manjadi hombar tulungan ni roham. Jala pasu-pasu saluhut ruas ni huriam, mamukas yang mulai dak danak, remaja na poso, na toras na tua-tua rodi na lansia. Tuhan, toktong maho na mandungan inasida. Diaka perjalanan, diaka pangulaon, ali Tuhan asima roham ramotima ruas ni huriam. Nang di saluhut ruas ni huriam pe, na di bagasan hagalion ni pamatang siala ni parsahiton, ali Tuhan apehon matangan munasun badiai, ondihon manasida. Bolokon saluhut akasahit na marlokotan, ali Tuhan lehon mahamalumon, hahipason na sempurna. Jala asabui hami diari namang ihud, marpungu di bagas coromon, mamuji-muji guarmu na badiai. Atong di namanguduti ulaw nami disadarion, ho mana toktong mancongcongi rohan ang pikiran nami. Sa hatutangamu ma Tuhan, daging doho tondi nami, mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangya kami tuho, pasaut ma lomoni roham. Amin. Tapasaha ma peliatan adubenggan tuado panedebata, huhut marende mahita sian buku ende 752 ayat sada doh udutna. Tuhan,
amanami inanami na hinahulungan, masuk mahita tu acara pandidion tu onom halak dakdana, tapasonang marohata, marindi mahita. Martang yang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang, narodo hami tujulom mambuan akadak danakon, saya si maroham, jalo manasida gabe anakamu, pasu-pasu jala pargogoi manasida mangeahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akadongan namambuan dakdanak si didionon, tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion, ninna mandok akasisiana. Podai hamu masaluhut bangso. Jadi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama, dohot anak dohot tondi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, sai dongan aku dohamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea, dohot ni diti dapotan hanguluan. Alai na so porsea, hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan namambuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akasisian naima namambuan ning. Jadi dung diida Yesus, jadi dung diida Tuhan Yesus si, sugo marohana di dokma. Loas hamuma akadak danaki ro tu au, unang horai hamu nasida, ay diaka si songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokon tu hamu, manang isepe anggo sosongon dakdanak ibana manjalo harajaon debata, dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka dakdanaki, diapehon matangan natu nasida, mamasu-masu nasida. Atong dihamu akan natoras naneng mambuan dakdanak lau manjalo pandidion, hati dako kamu majolo, ha porsiau tai, rap mahamu mandok. Au porsea, atong alusihamu mahata nahu suku tonon na parjolo. Dipangido hamu nuaing didion akadak danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna alusna dipangido rohanami.
Napaduahon, beha naolo dohamu mamodai anak komu naon asa diboto jala di huton nasida hatan debata, alusna naolo dohami. Napatoluhon, naolo dohamu marsuru nasida tu gareja, doho tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusna naolo dohami. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite pandidion nabadiai Roma 7. Ale Joy Putri Natalia Pasaribu. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni tondi parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata, ro di saleleng ni leleng na. Amen. Ale Dame Freyastuti Glory Lumbantoruan. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot ku bagasan goar ni tondi parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun debata, rodi salileng ni leleng na. Amen. Ale Sebastian Harbangan Yeskiel Sirait. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni tondi parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun debata, ro di saleleng ni leleng na. Amen. Ale Alessandra Arinauli Tumangger. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni tondi parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun debata, ro di saleleng ni leleng na. Amen. Ale Adriela Esther Virgina Pangaribuan. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni tondi parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun debata, ro di salileng ni leleng na. Amen. Ale Ivanka Saulina Siagian. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni tondi parbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun debata, ro di saleleng ni leleng na. Amen.
Jongjong ma akan natoras na mambuan dakdanak na naung tardidi. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat hami akadak dana kontuho. Jala di jakon hodo nasida gabe anakomu marhite-hite pandidion na badiai. Asa masuk tuhuriani hala Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaliling nililing na. Asi maroham doho diakan natoras nidadanakon. Sai pargogoy jala ajari manasida, manogu-nogu dak danakon tuho, asarap nasida taruli di aka arta ni harajaomu. Amen. Marende hita, sen buku ende 147 ayat 5.6, jongjong ma saluhut ruas nihuria. Martangiang mahita tatangya koma piliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan do na sauli basa na mauli utus. Hupasat hami masya na nilehom itu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pelianon. Patimbuluhan arajamu tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam tanda hami godang ni selon leom itu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajomu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ndongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago.
di bagasan dame, jala jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutondim. Amen. Dihamu amanami inahanami nahina holongan, jalo hamuma tabi siak kami namarhobas di bagasan ibadah minggu sadarion, hami parhalado mengucapkan selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Horas.